Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Bugün Milliy hazine rubrikası ressamlıq dünyasına dala. Bu sanat ne vaqıt peyda oldı, İslâm dini boyunca neler resim yapmağa mümkün, neler ise yasaq etile? Keliñiz bu ve diger suallerge cevap bereyik. Qırımtatar tasviriy sanatı on doquzıncı asırnıñ soñunda, yigirminci asırnıñ başında peyda oldı dep sayılmaqta. Amma ondan evelsi, yani Qırım hanlığı devrinde abideviy yazılar, orta asırlıq kitabiy miniatüra, bediy kalligrafiya ile taqdim etilgeni aqqında sıq malümat rastkele. Bundan ğayrı, bediiy seviyesine köre eñ yüksek dereceli yapılğan renkli grafikasınen qırımtatar zadekânlarınıñ sülâlesi tamğalarında rastkele. O vaqıtları esasen örnek, çeçek ve endeseviy üslüpler qullanılğan, çünki islâm dini boyunca adam, ayvan ve aslında tiri mahlüqlarnı sızmağa istenmez dep sayılmaqta ve bu putperestlik kibi körüne. 1917 senesi Bağçasarayda keçken birinci qırımtatar qurultayı neticesinde Üner sanayı denilgen tehnikumı açıldı, onıñ yolbaşçısı Abdurefi Abiyev tayin etildi ve etrafında bir sıra körümli icatkârlarnı topladı. Amma halqımız sürgün etilgen soñ ressamlıq yüz yıllıq durumına oğradı, istidatlı ressamlarımıznıñ icatı sustı. Halqımız Vatanına qaytqan soñ qırımtatar tasviriy sanatı canlandı. Bunen beraber yañı fırçı ustaları peyda oldı ve resimler mevzusı keñleşti. Qırımnıñ mücizeviy tabiatı, taze avası, güzel halqı bir sıra vatanperver ve istidatlı ressamlarnı ilhamlandıra. Al-azırda Aqmescitte Qırımtatar ressamlar assotsiatsiyası çalışa. Teşkilât resmiy şekilde 1992 senesi tayin etildi ve etrafında istidatlı ressamlar, eykeltıraşlar, sanatşınaslar, dizaynerler, dekorativ-ameliy sanatınıñ, kino ve teatr ressamlarını birleştire. Olar öz ketenlerinde halqımıznıñ tarihı, medeniyeti, urf-adetlerini aks ete. Farqı ise tek ressamlıq dünyasına kelgen yolundadır. Aslı da men bilmeyim, menim ağam, Refat ağam, rahmet olsun canına, armiyadan kelgende bir albom ketirmegen olsa, Men de onı körmegen olsam, belki de men ressam olmaz edim. Nasıldır bir ifaçıq, albomçıq ketirgen edi. Men onı er vaqıt tasavurlayım, er vaqıt aytam o, onıñ aqqında, o albom aqqında, ağam aqqında. Tolu yapılğan qara qalemnen resimler. Men olarnı körgende, qoluma tüşkende o albom, şaşqan edim. Bu nasıl bu qara qalemnen böyle tiri resimler yapma mümkün dep taaciplengen edim. Soñ o vaqıtte men bir kereden bir aveslendim, özüm de öyle Resimler yapma. Körgeniñiz kibi, er istidatlı adamnıñ künü güzellik yaratıluvından başlana. Milliy hazine rubrikası siz ile sağlıqlaşa ve hayırlı künler tiley.